Pining 2025 asengkan ke Rongker karkli apharman Assam alongri pen restricted holiday kepaman pon ajok Karbi Anglong arongsopi Diphu Matipung Rongmarjong Longki Teron arong along ta Rongker karkli kapedo pon. Kurusar Jiten Teron pen nangkethan dun ateng ke vomut vokanta mesen par-eprat pusi pachinidun. Pen murti ase chekama. Pini karkli chophejo abangke, amut akan abangke, Diphu than along amut akan abangke, jonni ta parela. Api alo ta parela. Api alo ta. Lapen ke murti along abangke, alo abang parela, api abang pari. Ke Inglong Kiri. Inglong Kiri athan along abang ta lason dak thanglo, alo abang parelo, api abang parelo, pen murti ase along abangke, alo abang parelo, api abang parelo. Pen ke chekama ase along abangke parepra. Kan abang mesen. Mesen pini kan ke. Kan di abang kurusar lo. Men abang eson. Neli men ke Jiten Teron. Kurusar ke. Rong men. Rong men ke Rongmarjong. Rongmarjong lo. Teron arong. Teron arong. Teron arong lo. Longki Teron. Longki Teron arong. Kepu ke Borwa lo. Anparta lapuson Karbi akhei atum angri angdon kachingri kedothek lapen Rongmarjong Longki Teron arong along ta Rongker karkli kapedo pon thek apot APHLC Dhansiri arong ameiphu Mohon Sing Tokbi ahin pen ta kachoro pajir ponthu. Karkli an abangke, vono kan abangke mesen lo. Non la kurusar atum aphanta thanlo pen nangchethanlo. Itum aphan nangpachinilo. La vono kan abang mepiklo. Lasi, laso aningkan abangke mesenji, jirlo pherlo le dam seta. Ba ilitum habit haram le itum kam do pu seta matha nangnelo. Lasi mepiklo, lasi kurusar atum aphan ta choro parpiklo, lapen dak rong asor pen ladak organizer atum aphan ta neli choro parpiklo, lasi la-an atum ke, kesi kedang mane kechepaduk apot neli suri suri akero pilo alangtum aphan.